abanye bandibona ngosendinje. Hey, usebenzile unkosikazi wam apha. Unkosikazi wam usebenzile, hayi. Usebenzile apha kum straight, not nje kancinci. Hey, laa mfazi. Hey. Mfazi esekhaya madoda, usebenzile. Wazama indoda yakhe uba makuthi lena into mayiyeke, lena into mayithi, lena into. Jonga kancinci kancinci kana nimbona uba uzikhandela umyeni. Manje hayi ezinye ngiqoba hayi. Kanti umntana womntu uzenzela umyeni azoxa hamba naye azive. Yayiva? Azoxetha ngaye azive. Abanye ke kukhona abanqwenelayo. Watsho ufuna uba bayirhalela barhalele nale ndlela sesiqhuba ngayo izinto hayi, sebenza lo unaye. Sebenza. Mane utshintsha. Lo myeni umbonayo uzotyiwa apha kongqondweni, mane utshintsha lo unaye, tshintsha. Hayi ke bamfutshane ke lunaye urhala umyeni omde ke yona kanti mcuncule ngentamo omnye. Hayi, awuboni uba mawuthini. Nyamezela khona umvuzo kodwa kunyenyezelwa yonke into le.